soir. Simplement un mot pour vous dire que c'est une chance formidable que d'accueillir dans ce festival Anthony Phelps, qui est vraiment l'une des très grandes voix de la poésie contemporaine. Auteur, tu disais Marianne que Mon pays que voici, c'est un livre culte, un livre phare pour tous les Haïtiens. Voilà, donc c'est une très très grande joie. Cette joie, elle est doublée pour moi parce que je suis l'éditeur de son dernier livre, qui est une anthologie personnelle qui couvre 50 ans de poésie. C'est un livre qui s'intitule « Nomade, je fus de très vieille mémoire ». Mutuelle reconnaissance, enjeu de main, de peau, de souplesse et de lien. Ah, quelle fête nous fêtons au bord de ma fenêtre, sous cette pluie où nos corps se retrouvent. Orchidée nègre axée sur mon serpent, ton cri de femme que le petit matin colore me pilote en méringue entre tes herbes où le vent se brise. Arc-en-ciel de mon couchant, sexe serein, lié à ma joie. Ta plainte sans blessure lève la jeunesse du passé, renouvelant le printemps du champ. Et j'existe, et j'existe, et le temps se détache de mon oreille. Nos puits de lumière s'irisent, il fait toutes les couleurs du monde, le soleil joue dans nos draps qui se changent en volière, et nous grimpons la lente échelle de l'étreinte, nous remorquant l'un l'autre jusqu'au sommet paisible d'une identique lassitude. Où notre énigme demeure indéchiffrée, sexe, sésame, sphinx, cœur de dérive en robe de déraison, ah, que la vie est douce au creux de ton amande, orchidée nègre, toujours parée comme pour la noce. De nouveau nous habiterons nos sexes vierges et de nouveau nos gestes emprisonnés s'épanouiront en toute licence dans la fidélité du sel et l'indulgence de l'encre. Orchidée nègre, pierre en attente, peu, très peu je te laisse. Le chant de la fontaine, dans la complicité de l'eau, le jardin de nos mains, où le présent entre tes seins fait son soleil, peu, très peu, orchidée nègre. Je te laisse mon testament de grenade, grain receleur du jus doux acide, et mon désert de l'écriture où parfois pousse une oasis.